Míonna na bliana, the months of the year. Eanáir, January. Feabhra, February. Márta, March. Aibreán, April. Bealtaine, May. Meitheamh, June. Iúil, July. Lúnasa, August. Meán Fómhair, September. Deireadh Fómhair, October. Samhain, November. Agus an ceann deireanach, the last one, uimhir 12, the twelfth month, Nollaig, December. Léargas. Fun language learning.